kannski er það að gerast akkurat núna í Kópavogi á sama stað og þetta gerðist 18. maí á síðustu leiktíð hér var Alfreð Finnbogason, hann stór hættulegur í þessari stöðu og þetta frábær sending þetta velgert, Gunnleifur Gunnleifsson gjör þetta meistaralega Haukur Baldvinsson átti fínu færi þetta á drengurinn einfaldlega klára velgert hjá honum, Kristinn Jónsson Já, en það fóðingar með geysilega grimmin núna og þá það Björn Daniel og kemur móttar um alla við að Björnsson þetta frábær sending inn á Mattías Jónsson og Ingvar Þór Kalle bjargar þarna, þetta var frábær klokk og öfna ykkur menn og aftur en þá það Jökull Elisabethason sem að spynir boltanum inn á teginn og skalli, þetta góður skalli en þið bjarga á línu Atli Guðnason, ég gat ekki séð betur Atli var á línunni og gerir þetta mjög vel og við sjáum það, það sem að furðaði mig var hvað varnarmaðurinn með hvað sóknarmaðurinn fær raunverulega fínan skalla og Atli bjargar á línu og þá Alfreð Finnbogason þetta frábær sending á Kristinn Steindórsson hann gerir þetta Þetta alveg magna mark og við sjáum raunverulega hversu vel þau gera þetta og Kristján, hann verður við vorum að gefa honum kreddir fyrir hvernig hann brýst inn og hvernig hann klárar færið. Hann heldur taugunum algjörlega, hann kemur út á móti Gunnlaugur verður að gáða þessi sendingin alveg mögnu á bakvið og við sjáum það hvað hann gera það vel Gunnlaugur nú renna en hann verður að gáða sér og afgreiðslan hjá Kristján Steindórssoni algjörlega fyrsti klassi og Manni sýnir svona að vera að koma meira jafnvægi á leikfæra. Þetta frábær sending frá Guðmundi Kristjánssyni á Kristinn Jónsson og hann með sendinguna inn á tegi og skoði og skoði og skoði og Guðmundi Pétursson, þetta gerði pitturinn laglega. Og þá voru það fyrir gefinn bótturinn á tegi og skoði Mattías Viljánsson átti þennan skalla. Þetta var laglega gert leðspílað hjá F.A.ingum. Og þá voru að bjöta hann í henni, hann Það ekki til knattar eins og þá voru Jökull Elisabethason og Alfreð Finnbogason frábær sending, Guðmundur Pétursson hann kemur hér á miklu skriði og hann ágæta vitri fólk en þetta bóttan beint að þú leif Tengilega erfitt þess að eiga komum spikar í 2-0 og þeir eru að komast hérna í gegn það var að maður með skoð Gulli ver, þetta frábær tilraun, við sjáum það hérna að hann gerir þetta geysilega vel. Hann tekur hann eiginlega í skrefunni, þetta svolítið erfið staða. Þá voru að Kristinn Steindórsson, þeir nefna þeir spila þetta hér saman og boltinn inn fyrir. Á Alfreð Finnbogason, hann að gera allt aðra og þetta færi á grunninn af Gullóður. Hann næri að slæma hendi knötti, ég gat ekki séð betur. Þetta frábær markvarsla, þetta skemmtileg sók. Þarna voru FH-ingarnir alveg á því tæpast að þeir ætlaðu að reyna að spila Alfreð rangstæðan en hann var rétt staður og hann kemst vel inn og við sjáum að Alfreð lítur upp, hann kíkir og Gunnlaugur stendur og hann næra blakka þess yfir hann báðir gera vel en hér kemur spynnan og bóttir í að teina skalli yfir markið Kristinn Steindórsson Það eru búin að fá fín færi í þessu leik og hvað ætla Mattías að gera hann dregur bóttan með sér, leggur hann tilbaka þar Nestrup Bindanski En þetta afleitt sending og þetta mega menn ekki gera hér kemur Alfreð Finnbogason á tínandi siglingu og hvað þarf hann að gera Alfreð? Nei, hann setur bóta fyrir Tvönul Alfreð að gera hérna Alfreð er leikinn drengjendur markið á 8.5 mínútur frábær Þetta var ótrúleg erum lupan það fáránleg þversending sem að F.A.ingarnir gera sér seg og En eftir það að Alfreð fer inn þá sýnist mann eins og Tommy sér hann búin að hæja á honum. Við sjáum Alfreð fer þarna Tommy eftir hann og hann svona beygir af leiðan Alfreð fer hinn út til hægri. En við skulum fylgjast með honum núna síðan lítur hann upp, sér að hann kíkir upp og hann nær að leggja boltan hann inn á fjærstöng og frábært mark Kristinn Steindórsson kemur inn á fjærstöngina og við verðum að gefa bæði Alfreð og Kristi þarna fulla tíu fyrir þessa úrvinnslu Og Hjörtur Logi, þetta spynna beint í fangið á Ingvari Þór Kalle og hann leggst niður í boltan til að vinna tíma, þetta náttúrulega skynsamlega gert hjá honum. Þeir vinna hér gríðarlega mikilvægan sigur og hér flautar Magnús Þórisson til leggs loka. Já, þetta sá við Sigmundur og leiknum frá í gær. Fyrst Magnús Kilvason sangjart.
Já, þetta var sanngjarn sigur, samt ótrúlega satt að segja það. Ég held að þetta að vera eitt besti leikur FH í ár, en töpuðu sanngjarn fyrir Breiðablik þar sem voru miklu hættulegir fram á við. Tómas Ingi, hvað er að gerast í FH? Já, það lítið, finnst mér. Það miðjan alveg handónýtt hjá þeim og margir á leiðinni inn eftir meiðsli sem mikið búið að tala og þeir eru bara ekki komnir í stand. Og maður eins og Ásgeir Gunnar sem er frábær fótboltamaður, hann er skugginn af sjálfum sér og fleiri menn þarna inni. Og það verið að senda okkur hérna fullt af póstum, alveg hérna brjálað að gera. Hér eru þeir sem tengjast FH, ekki að sýna sig að FH sakna Tryggva og Davíðs Thors og mikið. Og síðan hvernig á að stilla varnarlínu FH Pétur Viðars átta mínútu mati þátt í þessum tveimur mörkum Blika. Segir Stefán Jóhann, strákurinn var í nálægt landsliðssæti fyrra en hefur ekki náð sér á strik. Eruð þið sammála þessu? Já, mörgu leiti og ég ítreka það eins og sagt í þessum þáttum og ég held maður að sjá það betur og betur með hverju leiknum hvað sakna Davíð Þórs rosalega á miðjunni. Miðjan ekki svipri á sjón og allt uppspil FH eins og sýnum hérna á eftir er rosalega hægt. Þeir hlaupi ekki og klári ekki sóknir og þetta er allt annað lið og fyrir viki þá saknaði Tryggva ennþá meira. Menn heldur ofta, þetta sjáu þið, að það eru bara það eru hérna tveir FH-ingar sem eru komnir þarna fram en það eru þrír til fjórir blikar alltaf mættir á svæðið og enginn að fylgja með. Þarna er svona eitt lítið dæmi um þeirra sóknir. Þetta grípur Gulli aftur boltan og leggur á staði sók, gefur þeim meira þess tíma til laupa, sparkar fram. Jú, það eru FH-ingar hérna frammi ef við stoppum þetta þarna. Þá sjáum við að það eru FH-ingur hérna og annar að koma hérna upp hérna miðuna og þannig er þetta allt í lagi en ef við spilum þetta aðeins lengra og sjáum flott svæði þarna ef þeir ná að finna í bolta, ef við stoppum þarna einhvers staðar þá sjáum við að það eru komnir 1, 2, 3, 4 það eru blikki hérna á bakvið 5, 6, 7 blikar, 7, 8 blikar í mynd FH-ingar er rétt að skríða fram með miðju það er rosalega lítið sem þið fylgja með og þetta er bara allt og hægt. Svo eiga þeir þarna flotta sók. Þarna koma þeir upp völlin og eru með fjóra móti þremur og svo kemur síðasti blikið. Þannig að þá kemur svona skelfileg sending. Þannig að þetta eru hluti sem voru yfirleitt í fínu lagi á FH. Auðvitað eru þeir lið sem heldur boltanum vel. En svo fannst mér svolítið andstæða þegar að blika sóttu. Sjáðu þið, það fjölga bara blikunum á vallarhelmingi FH-inga með hverju sekundu sem líður. Sjáðu hérna, ef við stoppum hérna, að þarna var að koma fyrirgjöf. Og við sjáum að það eru þarna 1, 2, 3, 4, 5 og jafnvel svo sjötti sem að var að gefa fyrir að það eru 6 blikar í þessa sókn. Bolti gefið fyrir utan, meiri sem síðasti blikar að koma hérna inn í mynd ef að hreinsa frá, það eiga mann fyrir utan teig og öllu svæðum inn í og þetta er gott skot og tveir fylgja inn að markmanni. Þetta er flott sók, fín uppbygging og FH-ingarnir eru bara því miður. Ég veit ekki hvort það er eins og við erum búin að ítreka meiðsli, formleysi, vanta stjórnuna sem Davíð sýndi ár eftir ár í þessu FH-liði. Það er engir að taka við því hlutverki, Daninn sem þið fengu þetta, alveg hörmulegur, sáum það í þessu síðasta marki, við sjáum það ennþá betur eftir. Það er margt að hjá FH í dag og ég veit ekki alveg, ég get ekki sett alveg fingur á það nákvæmlega hvað það er nema svona heilt yfir slagir. Já, þetta að taka þetta dæmi um flott spil eða flott að sók blikana. Já, og ætlum að sjá bara þessi tilþrif hjá honum, þarna vinnur hann Alfreð boltan. Mér finnst rosalega, þetta er fallegasta sendingin af þessi leikur. Sjáðu, hann er bara í skrefinu, hann er ekkert að ógna með skoti eða þykist alltaf senda hann. Hann bara sendir hann í skrefinu og þeir fá dauða að fara upp. Sjáðu, hann er rekið boltan bara. Í skrefinu, setur á Tommy úr leik. Maður einn í gegn, Gulli Bjarka við frábæri markvörsleik, svo Gulli var náttúrulega frábæri leiknum. Þarna kemur svo markið og þetta tel ég vera ein besta sending sem ég hef séð í deildinni í ár. Það splundra vörninni og mér fannst að eini möguleiki Péturs, að ég var rættur Pétur hann á þann, eini möguleikin hans var hreinlega að koma í veg fyrir sendinguna. Sjá sendinguna þarna, hugsa að stökkva þannig í boltan en kannski átti hann enga möguleika á því. Síðan er hann bara allt og seinn og er bara úr leik eiginlega. Reyndar að frábæra afgreiðsla liftunum yfir hann að það líka lokin. Hér áttúrulega kemur þessi stemmast. Enn einn tilfyrir við Alfreð, hann er náttúrulega að spila hennar leika algjöru snill. Þarna virtist færi vera búið, hann veit af Kristni á fjær og setur hann inn í bóð, hann þurfti bara ít honum yfir línina. Ég varst Alfreð að spila hennar leik alveg tipptopp. Alfreð er að vaxa núna í hverju leiknum. Hann var meiddur hérna í einhverjum lokaleikjum í vor.
og mér fannst ekki spes í fyrsta leik sem ég sá hann en vex núna þá var hann leintar að spila út á væng en í þessari stöðu hann að blómstra og mér sýnist þetta lið bara að vera taka skref fram á því hverju leik og þessi sóknar kvartett með Hauk Baldvinsson, Kristinn Steindórsson, Guðmund Pétursson og Alfreð Finnbogason að þegar að þeir ná sér í gír ná sér á skrið þá verður mjög ógnandi. Já, þeir eru náttúrulega flottasti kvartettinn í deildinni en Haukur hann átti líka svona einn og einn leik í fyrra. Mér fannst vanta svona að hann væri svona meira stabíll í fyrra. Já, hann fékk svo fáa mínútur. Ég held að sé mér finnst að vera að spila rosalega vel núna. Hann var frábær í þessum leik líka. Þegar fær meira sjálfstraust, fær fleiri mínútur og þá bara blómstrar. Já, allavega það sem við erum að sjá núna. Það eru ekki margir leikir búnir en það sem búin að sjá rosalega hrifinn á honum. Erfitt að breyta þessu liði. Og það bara svo erfitt með að taka svona ekki hávaxnari mann. Þeir eru mjög erfitt með að stoppa hann. Hann platar á alveg þess og grus. Hjörtur Logi, sterkur bakur og konum út honum. Hann hafði lítið hann. Já, samanlega. Áttu við eitthvað meir um þennan leik? Voru búin að tæma þennan? Já, nei, þetta er bara... Ja, við höfum bara ekki meiri tíma. Nei, við höfum ekki meiri tíma. Við skulum bara heyra nokkur viðtöl. Þetta var bara gríða svekkjandi. En byrja við gunnum og leik verðskulda. Hvað mér? Bara við spilum okkar leik, forðum að halda boltan við spilunum. Við verðum aggressífur á aðfæðingana og við vorum búin að ákveða það að keyra svolítið á það. Fyrir að fá marga nýja inn núna og við erum frískir. Fóra að spila fótbolta á það sem við lögum upp. Ég held að við höfum ekki fengið nema eitt færi í seinni hálfleik og Gulli hélt okkur á floti hérna í seinni hálfleik og heppnir að sleppa með 2-0. Er ekki nokkuð ófyrirgefanlegt að vera að fá marka á sig eftir 25 sekúndur í seinni hálfleik? Jó, við náttúrulega vorum búin að setja upp ákveðið plan fyrir seinni hálfleikinn. Það náttúrulega fór út úr gluggann hérna fljótlega og við bara spiluðum ekki nógu vel og við bara erum ekki að spila nógu vel.